Assalamualaikum teman-teman. Kita akan konsep squishy. Nah, sekarang kita mulai ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dan bunyikan loncengnya ya. Oke teman-teman, sekarang kita mulai aja homestelnya ya teman-teman. Mbak, apakah ada squishy yang bagus? Assalamualaikum Mbak, apakah ada squishy yang bagus? Ada, ini tinggal pilih aja keranjangnya ya. Oke. Ini lanjut ini aja ya Mbak, segini. Segitu aja. Ini dikasih. Ini aja ya. Ya. Kira-kira berapa ya Mbak harganya? Ini harganya jadi 450, Mbak. Wah, nah aku ini Makasih. Aku wadahin dulu ya, Mbak. ya. Yang kecil-kecil gini berapa ya Pak harganya? Itu 15 ribuan. Ini squishy-nya udah dibungkus. Terima kasih Mbak. Sama-sama. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apakah ada squishy yang lain? License ada ini. Tadi udah ada yang ngeborong ya. Boleh squish Mbak? Boleh. Aku mau beli yang ini aja Mbak. Ya, silakan keranjangin, Mbak. Berapa ya? Sama apa lagi udah? Udah aja segini Mbak. Harganya berapa? Ini 300 ribu. Baiklah, aku ini. Ini atuh keranjangin dulu. Udah, cuma segini Mbak. Yang license Ini murah-murah. udah aja yang slash yang skin dulu aja. Ini 400 ribu. Jadi Ini uangnya. kasih. Makasih ya Bang. Assalamualaikum Mbak. Ini buat Mbak aja ya. Nih, saya mau beli lagi Mbak. Ini Yang kecil-kecil aja boleh? ya. Au, sakit. Yang kecil aja ya, Mbak. Ya. Hmm. Segini aja Mbak. Makasih. Berapa? Kira-kira berapa ya Mbak harganya? Saya hitung dulu ya, membungkusin. Ini yang kaman-kaman yang kecil-kecil. Ya. Jadi 150 ribu. Oke ya. Oke dulu. Ini Pak. Ini Bu. Mbak. Makasih. Terima kasih ya Mbak. Aku bayar. Assalamualaikum.
Bagus. Aku mau beli squishy yang bagus. Nah, keranjangnya. Terima kasih. Aku ini jago. Ini bagus. Aku sedih dulu aja ya, Mbak. Ini berapa? Jadi 100.000. Kasih, Bang. Sama-sama. Apakah masih ada? Maaf, Bang, soalnya sekarang mau tutup. Soalnya besok buka lagi. Oh, terima kasih, Mbak. Maaf ya. Sekian dulu video dari kami. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa Like, komen, dan subscribe. Bunyikan lonceng. ya teman-teman. Bye. Selamat tinggal. Bye.